Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chinsa hisato chiaptukire chia bono botuko mwanchumo rigeria mbiyamona soko gendra kubwatia na kwego kene mirobere gendreta sembeo Ensoko TV chinga kibono ngokuarigania ase emesa ya mayakurwa ensoko chinsa hisato tusange na kumulika haya aenekiwe ase ritukeriga bunango konyuria sensemo ya kabere tochiko tware nkwana ya beno botuko bwarero hase turachiko sanga nere Lucas Nyareru umumanyibwa magana siasa na boigo umurekurwa sorongorwa gusi oyiboigo neganga yogo chikoriye kerego kyo MCS wodi ya Kitutu Central kerotoko kwandra mange ali agendreta sobra wage siasa se serikali nene na boigo county ya Kisii neri ya Nyamira na kumulekera mange ayo agendreta igoto wikasenseme ya kabere tomocha usanga na intyo kurenda sebonega imesema yakuru ensoko chinsa isato achakire bona tutara nyora senchira yobo ikiranu anegati ari to kwariga ndote botko bwalero. Yesterday it's very shameful, honestly. It's unthinkable that young kids who woke up in the morning to go to Sunday school would be tear gas. Mokonyi bomuraiwe kyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i omochire chibura buru cyane gatigwa se kanisa imense mu ya Nyeri. Nikipata kuwa daktari nitafanya research, nitafute dawa ya huu ugonjwa eczema. Watoto wengine wenye wanaweza zaliwa wakiwa na huu ugonjwa siwasumbue. Maraki wa Brian Ogari osabire gosirwa wikirania ndoto ya Yakobo Munyagitari. Inakuja, we want to win by a margin. Na umuraiwense ya Kenya William Ruto tebire nigo ekiama kya UDA kirengete konyora obobui asobo chorio bonene omwako gocha. Karibu sana mwancho murigeria bono togochaka no report rokubwatia chingaki omubaro omonge wabasae ogendrete gochandeka asengencho yokoboro kwemiremo imense ya Kenya itkoria rero nigo company ya ALM Orosagia Rwe County ya Kisii kubwaterana no yore neganga yokorigia kerego kyoborai ase ewodi ya bochitendere egotoka sense moyibunge abo machoge chache umanyekene buna shemo tuoma kurwase enseri ya Qatar baetarire orogongorwa gusi anemone county ya Chinsemo au me county ya Kisii akubori abasae nonya baria bakorere bose bakorere krasi komina kabere weso kya sobonge na kwenyora ababagaiga yechigasi ase chinse cheisco ochakira chitariki isato chomutenyo okabere nigo emirobirira chiko chake yokobarikia basaya bwinde kwenyora chigasi chomurikito Petuel Machini no arenga sensemeyo robotiro ya senjiro wikira ekero okomenti kana gukubara kwemirimo imensi ya Kenya kuganita kwenekiwa abasaye bakuriga emirimo chinse anamonensi ya Qatar na bwo Dubai bono nigo barene kibako gokera magaye company ya ALM ko batrina no muskishe mutuma kurensi ya Qatar boigore neganga yokuriga kiro kyobora ya sinsema yibunge ya machoge chache. Kwa maswali yote basi nimekuambia kesho fika pale ofisini. Nigo litsikuria rero bakora etaro asemechi ime county ya Kisii idogo sigeta abasaye gwesokia na kwenyorera emirimo ya mabokense ya Qatar. Rero twabate exercise yo gwetanana koimiza abasaye abo babwate enchera gose batagete ko konyu egere baende ase chinse chesko amanobo na Dubai and Qatar. Bakora wanayo mababo bisase company ya ALM Chris Nyayo nigo airigati ya mabaga yemirimo ari abasaye barachi kwenyorera asensemeyo ya Qatar. In our office bona iganto bwate amabaga ari ya salesman ambao wanahitajika 150 people. Tutakira abantu bakorokunga sales ladies wanatakana 150. Tutakira abantu bakorokunga customer service abantu bagwa kachisimi abantu batakire 50 people. Tutakira both genders male and female. Ndobwate chigasi cha security ambapo pia wanatakikana 200 people. Alafu ndobwate chigasi cha car wash yere Dubai
echichinde konyorango kwana chikosena kwanire echire in Qatar chigasi chiasokire chigokorwu ase chinse chia isiko eri abe ko mwana onde bwansigore isiko gabu koro kobwate ebinto byao bikwamete bono chinga kino checho gane iriko bikwamura singwana yabo nigo baenekire boene no bwasyo kube company yo egotoka imemo chobo songa na bigo ime yansemo ya Nairobi ekera basaya bange banyore iremeremo asense yo ya Qatar na bigo Dubai obisi ekoroku ALM ne registered na Kenyan government. We have certificates chikworo kinganga intune agency ere tayari ko work under Kenya. Na inde obisi wetani ko bakisi in Cooperative Bank ndobwato obisi cheto Nairobi headquarters chigotoka Delta House room number 204 second floor opposite Nairobi University. Ikari kisi ya office ya itere Cooperative first floor room 6 onyaro yo minto Chris yoro awatendi bia Madam Oito Helen Mwangi numuswati umuya sana okonyira abasaba bange oira abantu bange chinsemo cha Qatar, Dubai, Saudi Arabia numuswati umuya na enda obisi yaito monto ta kungena ngango sababare registration fee okwikaga ari gento akora passport a good conduct na etokenga no medical fit ese getonigo yarurwe gocha sabasa no nyamalia abakodete grasi 12 weso kya sobonge na kwirikia asemermeyo erikonyora mabaga neryo gonchuria obogi mabwabo bwa ankyo company yaito ya ALM ne bwate chigasi mona basai bali mwa kore skuru ne bana korte university ogakore course lakini toranyora njira yo konyore gasi ntoka bwate interview chitariki 3 mutienyo yo mambi registration itoko chaka mambi transport go kuruskisi baka Nyamira company go tenenera ikaba sai mwensi mwabori gumochiche asobonge togende gara chinse chiri chaisiko tueligerie agar na into mambi toche kuyagacha abasa bakorete form 4 mwensi ti akobera isiko ni nchororo abantu bende chinse chisiko igasi nerororo Dubai na Qatar igonde bwensi orenka mwariganiwa abasai abakyaba mwakore skuru timo bera isiko atigasinchiyo chigasinchiro onde bwenstaba ngaina tigasiteyo chigasinchiro nase ekabune yo chigase chitokova mbabwate interview era chitariki 3 abutinyo yokabere unatowochaka mwarigani rumwensi Kuripoteria Ensoko TV Kure County ya Kisii Chepethuel Machin Niamano morikito Pethuel Machini noroboti rwa senchira yobo ikirano kurwa se county ya Kisii togoskabosyo se county ya Nyamira igatia basai inse yekyombe ya genzi kurwa se county ya Nyamira abubaro beretia kwenekia okorobekana rituko ria ankyo kwemurunganria hoboraibu mugavana bwe county yo Amos Nyaribo igoro yobo tutukano wechibesa kurwase ekyombekeri kya World Bank echo chia negative iko chichase chiatenetwe ko chichase county yo ya Nyamira nigo bono abatendri abo bokorobekana uko bagokwaneme yo mucho Nyamira nigo bono batebirenga barure chingaki ochiase byombe byobotuki koringoria ekero ekageirenga abatuki abo kurwase ekyombekeri kya World Bank nigo barache wikirana se county yo ritukoria ankyo oyo mubwabarai babasaya se county ya Nyamira nanda yomo bwabasaye babangita maandamano anyamira this issue ya World Bank ya kutenenia amangana koleta chibesa se county ya Nyamira asing chotkero twanya ko bwati simply twanya ko nga World Bank bado nenda ko kora investigation twaranga area to World Bank ribaga ekole mo investigation yeko leto final report then tomagocha okora picketing so twari gutangaza nga mambia ndogocha kwa swapara wika Thursday na litora ache Nyamira twena ne petition yetu ase omugavana liko ruhabo tomaya ko bwati ko ruhabo tomaya ko mayamagana so mambia maandamana alito abangete mambia abantu baminto abakusi abana baminto banyamira ntoka yo para tikatobe ko malembe to World Bank ribaga investigation ko ruhabo then tutapanga Thursday tulete petition yetu kwa governor then from there tutapata more reports as for clarification. Chairman bunge la mwananchi Nyamira County na I was an aspirant township ward
Litukolia ntwabwata maboria mange sana so mheshimiwa ito governor His Excellency Amos Nyaribo amangana arenge from the Gen Z employment na to promise tina ngo employer chi Gen Z lero twa mabori na ki umosike chi Gen Z chiri wata to ko employee ogo propose from each sub county kaivare over clear auto tebina public service board teraba formed by February ngobere formed na ande amabaga yuna be advertised ekero public service board yeti guya bere vetted yeti guya chakira okoliga inje gento na tebie abasike baito ababa chorire buna bono musike senator senator nero wanto gotokonya buna amangana ya investigation okongo mugeni ande nero rocho gototiga ina suspense twanyora to kunyora una nintu to chukuri information na mambi abo bisango baraki ngocha bali ikontu ango nyara gokora mandamano mambi esengenja abo bisabu mami na libali investigation yo mwelio eturakore ekere twanyora the report na ande toire petition yeto and Thursday egento na tebsene tuito tiga abe kiria nero to information ye wene to no seneta ta kono ko bali medioka oche ground kwana na bantu twamanya the information to bantu go deal nero kuvivya nyanchama according buna twabangete mambi twakora mandamano twa postpone irie sengenchu twanyora nga World Bank mambingo chabale twa postpone mpaka Thursday tamarie tangoro kwa Evelyn Kemunto Mwega korusironga mambi twabangete ngango cha gutwara twarenga mandamano ase county yaite sengenchu World Bank ya tereneti chibesa ase county yaito lakini twarigere twarenge sengenchu World Bank mambi noera ase Nyamira county bakorobo tukibwabo egero on Thursday tochene petition yaita somo ga Toska bosyo manchu morigereria hoyo kabero mwaziri boburendi bwime yense oyibo igoro mokonyi bumura bw'ikyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i omachirie bororobo sagani obwakorekane teritko rigoro asense moya wa irima ikanisa ya ACK imeyense mwebunge Uthai county ya Nyeri chingaki chumo igabugo sasima nyasaye abwase oyo kabero mokonyi bumura bwense Rigathi Gachagua arenge gosasima ase chiburaburu echo nigo bona abarai abo barenga sense meyo nabo igaba Kristo nigo baya eteretase akongu chingaki baruteretwa mario kyokorusia amariga amaiso ekore Matiang'i atebire gekundireria obusibore bw'abantu gosasima chingaki echiga Deborah Kirubo agotomanya senchere bwikero Oyo kabeire mawaziri bw'oburendi bw'Imeyense oyo boigoro mokonyi bw'omurai bw'ikyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i omochiri obusagani bwakorekanete rituko rigoro ensemo yabo ilimi kanisa ya ACK ya Udaya county ya Nyeri chingaki chogosasima abwaso oyo kabeire mokonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua aikiranite aso gusasima. What happened yesterday in Udaya Nyeri is very shameful, honestly. It's unthinkable that young kids who woke up in the morning to go to Sunday school would be tear-gassed in the manner in which they are tear-gassed without cause. There is no crime they had committed. They were not in the wrong place. They were in the place they wanted to be in at that particular time. Poor old women running around, away from tear gas and harassment is very, very shameful. And I've often said, for our political leaders, don't listen so much to the words they tell you, especially the ones in government. Look at their actions. Because how would a confident government do that? Because a government that's confident and has no problem with its population, with its people, why would they allow that kind of thing to happen? Ase chiburaburu echo abarai barenga sekanisa eyo n'abakristo nigo benyoleta asa kwanguchinga kibaruteretwa mario kiyokorusia mariga egekore Matiang'i atebire gekunireria obusibori bw'ogusasima ase bono atebire buna iyo n'enchere ya serikali eroberetie gocherera abarai bakwamireria serikali. Inaonekana wazi kuna mtindo ambao mimi leo nataka kuzungumza wazi. Yes. Ni mtindo ambao unapangwa na serikali kwa kuangaisha viongozi wa upinzani, wa kuangaisha wale ambao hawaelewani nao. Huwezi kuwa na kitendo kama kile tuliona jana kule Udaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo, wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua kwamba kutafanyika mkutano wa aina hii hapa,
na viongozi ambao watakuwa hapa ni akina nani watakuwa na hayo maneno yote. Inawezekanaje basi kuwa mkutano kama huo watu waingie pale waanze kutupatia kazi kwa kanisa na kuna serikali? Lazima walipata nafasi, walikuwa na habari mbeleni kwamba Mheshimiwa Gachagua atakuwa huko, ataabudu hapo. Matiang'i nigagikire abarai bagoteba buna rigathine roroberetio busagani obuo ilianyoro gwancherwa saba na inchi tingaki aborio monene bwa abanyanyimbo gotenenera oboene. Something lovable that Gachagua organized that so that he can seek sympathy. If he organized it, it's against the law. So why don't you arrest those people he was organizing that with? And this happened when Natembeya was attacked in Kabuchai. It was the same response. This is finally what is very stressful to me, to be honest with you, is this. 2/3 of these senior leaders in the security sector are people I worked with. I know them very well. Some of them are fairly decent people. I have said this and I don't mind repeating it again. The Inspector General, Mr. Kanja, is one of the best police officers in the country. He was my GSU commandant when I was Minister for Interior. I mean, the DCI. Hawa ni watu tumefanya kazi nao na ninawajua. Some of them are going to retirement. Why do they want their careers to be soiled by that kind of nonsense perpetrated by some third-rate politicians who have problems, and they think the best way to square out issues is to go and beat up innocent children and women? Ase nkwana yaye nigateba buna nigasigete serikali n'abarai barabisi asaburirie bono ko babatoereru tingaki ensegenderete kwerigania sobochole bonene bumwaka bwechiri bwibere 2025. Mimi naheshimu serikali. I respect our leaders in government. You know, they are walking the country themselves to disaster, because you will never have enough bullets for 55 million or so Kenyans. And you can't shoot your way to electoral victory or what have you. You cannot intimidate people. You can't replace proper engagement with the public. So this effort of trying to create situations like some countries in the region is not going to work. Let's go to electoral contest. Kila mtu afanye yake. Wananchi wakiamua vile wataamua, basi hivyo ndivyo itakuwa. Deborah Kirubo, Ensokoti. Me bono mwancho morigaria henke yamo kurwa sensemo ya Matierio mugonga ewodi abo chitendere nsemo ya bunge abo Machoge chache kaunti ya Kisii nigo yasokire na guruko boria uchase bali babwato mo bwanja kubakonya erinde omwana wa Brian Ogari uyo rwarete korendo koria bya kigimasa matemo KCSE omwako etana konyora A- (-52.53 kurwa seskuri aba muraya Kisii agari boigo nigari nekerenga kyogo chia gosomera obonyagitari bunagotumanyo muri Kitui Cliff Arenge. Magega ya matemo manene a KCSE yo mwaka wa 2025 gasokirwa bene chitariki kiando mutinyo mutanganya mwaka oyo emegane menge yabereke gokorwa iguru yabarakigwa bali abakoreta buya asa matemo ayo korende ase kenyero kya Matierio mugonga ewodi abo chitendere nsemo ya bunge Machoge chache county ya Kisii asenka yaye omongi na Josephine Ogari aiganigo omuganoreo omwana Brian Watara oyu asoboge mabwaye obeire kagwetera mange asenga nchoborere bwaye bwokoyagia koroiboretwe magega y'emitinga 3 ase efamily yeiga Nyasaye nansineti n'abana batano korende omwana oyo omo nabwati challenge obeire gotwara challenge y'oburwaire. Majina ni Brian Watara Ogari, ni mtoto wa Mr. Jacob Omori Ogari na Josephine Nyabonyi, mtoto wa 4. Nilikuwa nikiugua ugonjwa wa eczema tangu totoni, ilikuwa ikinisumbua sana. Korengana na ngina Brian oboroiro obwo ni gobwa chagete bune biaye abo ase achagete kwego mariogo nonye na yekigusi korende tibwachi gosira oboroiro obwo amenyere na borabo ase myaka 19 kiana nake kiagereta gasari gwa school awo asobobona nigo arambokerie abarokigwa bande oboroiro obwo ase challenge eyo engosi yaete linkia gabete ogochaka korwale kerarenge 3 months old oruchinga kiecho achagete korwara narwalte sana tugakagera ande ngano orwaye egekogera ekera arwarite igarenge kweyagia ase omobere oye ari kweyagia mpaka oiteka amanyinga tugatema komorigeria amariogo na komosiberia
kulinde tagwena ekera chake skuru agachakire skuru academy kuruku Excel Academy irali junction ya kwenda Nyamache akaenda ororo almost etamwe yemo ekera ali agenderete kogenda eripoti ikaruo ororo egoteba ng'a omwarimu otebire ng'a omwana oyo andake na bara abasikwambukeri abana bande oborwaire tukagive up tugateba n'omogaka ominto tugateba yaya bona akobera isiko tobe tokomorwaria okogwena tochi tomoire esukuru nonya nabo omwana Brian ni gare omwana mongane kigima asamatemwa KCPE ni ganyoreta magisi aitanete kimenye na gukorangari kwa skuru ya bamure ya Kisii National School abo ase akoreta matemo mwaka oera na konyora grade kia A- yechipointi emerongitane bere nesana neseto nonya kirenga kia lenge anyore A plane erinde achikosomera obunyagitari bono gwetera challenges ichigabeiro gotwara ekera akoreta matemo a class 8 korworo chena Excel ti akanyora 407 ekera anyora 407 akarangeru Kisii school na Kisii school obeiro gwetera the same challenges even teachers bae mbaroche shida rwate nyona abana nigo bakwebori ngankie kegosi despite the challenges gwetera chinguru chia Nyasaye omwana oyo iga akora amatemo buya akaba maintain A- kulende tari A- atagete A plane and achokora medicine and surgery enke yibono nigo yasokire erigo saba ogosira erinde omwana Brian asomera obunyagitari na gwikirania endoto yaye nikipata kuwa daktari nitafanya research nitafute dawa ya huu ugonjwa eczema. Watoto wengine wenye wanaweza zaliwa wakiwa na huu ugonjwa siwasumbue hadi siku mingi, na ningependa kusomea udaktari. Hivyo ningeomba kama kuna mtu angeweza kunisaidia kupata scholarship niende nikasomea udaktari ili niweze kutimiza ndoto zangu. Bono nigo yatigira saba samaria baya bonsi bakubwaterana na barai gwesokia elinde bakonye mwana Brian elinde ikire endoto yaye ingolipotere Nsoko TV ko Matieli Mugunga ansema yebunga ya machoga chache county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Toskabose mwanjo murigari atugeta sengana yechisemi maiga yo muraibwense William Ruto kurwa hogo chika ngaborki wa bonse be grade ge komi basoe abatara so ase chisukuru bagende buna bari babwate uniform bose batabwati nigo county ya Nyamira aborki wa basoira ase chisukuru babegete uniform che grade ya kyanda se skuru ya mego PAG yure mixed school egotoke ward ya Magwagwense mo bunge North Mugirango niga aborki komi na babere gwikiraboniga basoira ase klasi babegete uniform icho che grade ya kyanda na bageri ya getare mixed ase award yeyo nigo morki wa oyomo alikiwe wikiraboniga muri kito Steven Nyariki agotomanyia senchero wikira Brian Asande negati yaborokiwa bakonyekire inse yechiko iyo muraibwense omoske William Ruto oyo chigete nga omorokiwa onde bwense ore grade 10 aswe skuru ende yonsi arangiretiwe none tabwati kende nigo agoso ase skuru ya getare mixed senior secondary ase wodi ya Magwawa ebunge ya North Mugirango ya Nyamira rero aiga niga kuomerana no mwarimu munene Evans Mungare Moseti nigo abigete uniform ya grade 9 atabwati ebikoroto bya skuru atabwati kende yonsi ase korende anchirwe goso ase skuru ya getare samali tango ku Brian Asande ndo yo chomu makuru hanya ule principal ndio karibu sana ndi kianzo ndio na wewe bao mbali Kenya serikali nimite efi ngendo kuruwega n'ikibando ga n'ikimende naje skuru na beke uniform iri ya primary ni anga umuntu nanyoronga nero kurabuna ni ko to na kwa ya skuru na tunataka tutii ile sheria ambayo imetolewa na Rais wa Kenya ambayo imepongezwa na Waziri wa Elimu Mr. Migos Ogamba. Wasiwe na wasiwasi hata ingawa hawana yale mahitaji ambayo yanahitajika wakati huu,
wacha tu wakuje shuleni tuongee, ile ambayo wataweza kutoa watoe, alafu ingine waende kujitayarisha. Umworokiwa oyo iga baibori baye bangire komosomia eskuru asingina amenyete omochio Narok ekereise amenyete asomochio Kitui ere umworokiwa ko amenyete ngaga iga igento kiagera omokonyi bw'omugambi obonyengu supplication aire getambukero gyo komoreta eskuru eyo ono unanjenga nturukwenya buya abo gwakero omusesi minayo tabalinde ngapimbo atibesa timbu atigende yonse ono timbu akera na mama linde nasangire buteja indero mama ari narko atari kujitui. Leo kama leo asubuhi tulipokea kijana mmoja ambaye alikuwa amekwama nyumbani kabisa. Naonekana wazazi wake walikuwa wametoroka nyumbani. Ni kama ni kutoroka kwa sababu wanaonekana kama hawataki kuchukua majukumu yao. Brian nigagokire ndagira yeskuru yeiga. Kali ule to sangiri pera ikumigo. Usitona eskuru ya nabo sange. Nabo kali no kanya breakfast ya mwalimu itiro otabi. Wewe kijana tukujapa. Mkoa kama dei. Chakula vitu nikonjao inaleta kwa kile yatigari. Ase ward yeyo ase skuru yari Omega PH Mixed Senior School nigaborokiwa 12 basoire ase skuru eyo ase birasime babegete uniform ao mega ye skuru eyo ko banjira goso skuru eyo munabare bakwane kwiga barisibi abana barayange 12 ekogera kuna serikali yatebetenga abana basoje skuru batabati uniform batabati school fees tuwe kuna lyo mego PH secondary tuwa CBT tuwa ko assist the principal are very supportive tuwa CBT na tukana n'ibyo kubyale ngande gatubaraba barabeka tukobatebi school ne yino lakini ande tuwa kwa ne assembly abana bali bareke watakana ne skuru eyo kobekwa system yogochora asobochori bwa grade 10 nga nige gosoma ri Omega PH Girls asebwente ko bari Omega Mixed School nige tantane eyo yaretire aborokwa barense wikabono asaborokwa 50 no mo basoire boka asaborokwa betwe 250 Steven Nyarike Mode Ensoko TV North Mogirango County ya Nyamira. Muraibuense William Ruto wanekire unanige kiama kia UDA kirengete obubuyo bonene asobochorio bonene bore bosi omwaka bwechirubere 2025 asatebire nigo arigetie kubwa abamereri baye nechikuro gwetane 3 milioni 3 kubwatekana no kubwaterana igatie kiama kia UDA na kiri kia ODM igati yabarai ya baikirana asomo igoyo warigani gwase nyombene y'oburai yense iga Nairobi nigo mokonyi bumuraibuense Kithure Kindiki mwaziri munene Musalia Mudavadi abarai ase bunge nene area Senate nigati abarai ase kiama ekyo nigo baikirana Omuraibuense William Ruto oyanekire buna nigo ekiama kia UDA kerengete obubui obonene asobochori obonene bore bosio bumwaka bwechiribubere 2025 asatebire buna nigarigete kubwa abamereri baye nechikura gwetani 3 milioni 3 kubwatekana no kubwaterana ne kiama gia ODM. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ukwana ritko ria rero kurwa ase nyombe nene y'oburai imeyomuchio Nairobi chinga keumirana ne komiti ya National Executive Council yekiama kia UDA. Ruto nigatebire buna ekiama ekyo nigo kirigeti gutinya chinguru chiae ase chinsemo cha mashinani inse ya serikali yobomo. We have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano, tukasema in every challenge there is a silver lining and there is an opportunity if you look carefully.
So in that challenge that we were undergoing, instead of focusing on the challenge, we decided to create an opportunity out of it. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Ase ensemo ya uchumi Ruto nigatebire buna serikali yaye nigo erigeti gukinia ebirengo byense ya Kenya guchia ase ebirengo bya igoro mono bimanyekanite buna first world. Why is it necessary for us to have a strong political party? It is necessary for us to have a strong political party because the transformation of our country goes beyond one leader. Ligati ya bari baikirana ase gikare kyo ngamona no mukonyi bo murai bwense Professor Kithure Kindiki umurai bwa bange ase ebunge enene amoneri ya Senate umuwaziri omonene negati ya barai bande be kyama kya UDA through innovative funding models to modernize the port of Mombasa. So seaports, airports, railway, roads, and energy and agriculture. If we do that, Kenya will move from the third world to the first world in a generation. I know that we have been part and parcel of this team, and we have done things that have helped the Kenya Kwanza administration attain the record of the score that you're hearing this morning. And that transformation, Your Excellency, as my brother Aaron has said, did not just begin with what we committed to Kenyans as we campaigned together on the question of universal health coverage, on the transformation of agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Singapore. Kwa mambo ya kimataifa, African Union, yeye ndio champion wa African Union kwa mambo ya reform. Ana reform taifa la Kenya, lakini pia ana jukumu la kureform African Union. Goripoteri ya Ensoko TV, erietariane Lenet Nyambane. Oscar wasio mwancho murigereria ekanisa ya Adventista haiga Kenya nigo ya chagetiwe na ba missionary mwaka bweri ya much mikianda na isano nemo ime ya Agendia county ya Homa Bay aso mwaka bweri ya much mikianda na 12 igatora ime ya Bosongo ensemo ya Nyanchwa kurwa ekanisa yo enyara ko bage kobeka hemerobero ya sorongora gusi ya ene kiremerobero yo kurandia wasoa ebinyoro ime na gusira abagusia se chinsemo au egati ya aba Adventista obasangane getasenegia Soko TV nigo wana bagoteba ekanisa yo nero ya rentire bose yagerire obugima kwene kia kobabuya abigo amagendro hasorongora gusi muri kito Vincent Monda agotobanyia senchero wikira wona chikambi cha mente kanire checho ire gusi ne chikanisa ne district iro no morobelio nyasaye Umurandia Postina obare masanya uyu batemya karigane elimo no muiborwa kurogetengereri ya Kebonyoru ebunge ya Noti Mugirango county ya Nyamira no yomo bwa barandia bali bakabeire be kanisa ya Adventista kurwabo magega onagero togosoma klase elia ito ganyoru mwalimu urengo zomia obo Kristo akanyoro kererio obo Kristo Biblia hiyo ngayanja ngasoe class obare kagokina na chebonchalinga nalio monguru mwaka 49 karaturaze togosoma klasi seto tujigokora si ngabatiswa no mupasta ulikorokwa Abrahamu Irere nyuma taraso akorandelinga na sichikanisa na beto mwalimu na boiga gakoro botatine kyombe kya Basongo igoro yo kubangoro iboro katwagenda soburandia ngakora mirimo yo burandia miaka 30 amano bwalimu 39 denusu ngaika mwaka 99 konde kebirigo district nkaritaya ngajaka nonyo murandi oyo urwete mirimo ye kanisa tachieti gotiga kanisa yono inkande sokona kugera na wakore mirimo ye kanisa kogendi mirimo ya Nyasaye yono nabongende te kugera nabongende te gusoma na gokonye mirimo ye kanisa ase kanisa yetu ya Gatengereiri mbwate klasi nkworokereria
aso mwaka bweli bweyamo chimikianda ni 5 nemo aba missionary Arthur Kaskaren kurwa Bongereza na Peter Nyambo kurunse ya Malawi bagasoa sakuru kwa gendia aso mugondo bwosumba ime ya Kendu Bay account ya Homa Bay na kobeke kanisa ntangani yegi Adventista aiga Kenya ekanisa ye iyacha yakuna chinkoro cy'abantu nabo igo mugando munene ukamubwatia na kumwiranira Nyasaye unire kanga yaba missionary missionary Jacob Orwa na aligirete na korole keumbu kende abo na bamulegete na gasoa ime yo mucho bosongo ensemo ya Nyanchwa aso mwaka bweli bweyamo chimikianda na 12 gwetera omukyo munene bwa Adventista ekanisa ye nechagete koranda ime yelira balia gusi Yeso maneno ito motoria Yeso maneno ito motoria Yeso maneno ito ere como tore se vive abakristo kurwa gusi abange nkakiyo nigo bagasasimira se bigutu ime ya Nyaiguta ebigutu bya Nyaiguta mbyacha byaya na inche no Mulisia James Mengo Nyancha kurwa city Embongo ibigutu ibya yete engakiye konyo musongo takire ko cheki gwaka ru Kenya wane karobo konye barurira baikuna bako bamo bakomenyoro sana barwana bakalera nk'abantaba na uru bamenyiramo ngocha kogera bare ntugamba bakaleta bagasamba bagateba ipi ni mama unakandani sio maneno ya Mungu ebigutu bitu arekorara yabyanyorekanete nga bikuja modata menyetiyo bisambete yarengeke kone ekegera uno morobiri orenge nga ebigutu bije elinde egera y'abantu batananeke kurwo bagende chinsemo bachikorosi chikambi nonye ebigutu byayete ringana rya Nyasaye gwetere kanisa ya Adventista ndicheti gotenena nigo lyachagete koranda gochase chinsemo ao ime ya gusi karayo ekambi ya Nyaiguta yatananeka igo yayete ebigutu bikaya abogirango bos wanote mugirango na west mugirango na bagitutu bos tugatananeka tugacha ugango kera tuabera uganga matukata imaka miaka tugatananeka tugacha kebirigo abagitutu bonsi bakagenda kurweroga uguchiburabu barabu bakagenda Nyamare kare kambi ya kebirigo yarwo abantu bamate bakagenda kia tuwaja kia Banyoro ase baria bakumurigia omonene nende bakubwatia amarokererio aye ngonyora barukubwo konene ekero bakubwatia ayebuku Yeso maneno ito motoria Yeso maneno ito ere como tore se vive Igobo Kristo nigo barubuya tinganaria Nyasaye nigo rikorento morembe nandi nari yagerire nse ya gusi yagendereire na Kenya ngima ekanisa yachagete kurwagendia igasoa Nyanchwa yarandire na kuiremeria menene ime ya gusi bono ang'ekere kenyoro ngere ne kanisa ya Adventista gose Sabbath School Vincent Monda Ensoko TV